Ирсерен килекен кӑвак шуҫӑм, пиллетӗр сире яланах ырӑ кун. Ӗҫ патне туртакан ырӑ туйӑм, парнелетӗр телей вӑй-хӑва тӑнӑҫу. Аван туссем, тӑвансем, ытарайми чӑваш ҫыннисем. Пуян та илемлӗ, янравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ сӑмахсенчен тата сӑнӳкерчӗксенчен йӗркеленнӗ ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑласа йышӑнсамӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш салампа паллашар. Хаклӑ редакци, ҫак ҫырупа эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, мамака, Етӗрне районӗнчи Урташ ялӗнче пурӑнакан Зоя Никифоровна Ивановӑна 90 ҫулхи юбилейпа саламласшӑн. Зоя Никифоровна Иванова 1932 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗнче Элӗк районне кӗрекен Туҫи ялӗнче колхозниксен ҫемйинче ҫуралнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьере Зоя аслӑ хӗр пулнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан унӑн ашшӗ Никифор Ильич фронта тухса кайнӑ. Анчах та 1942 ҫулта вӑрҫӑра паттӑрсен вилӗмӗпе вилнӗ. Вӑл хӑйӗн ялӗнче колхоз председателӗнчен пӗри пулнӑ. Марфа Семеновна, упӑшкисӗр тӑрса юлнӑскер, ачисем выҫӑпа ан вилччӗр тесе кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшнӑ. Ачисене пӗчӗкрен ӗҫе явӑҫтарнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тата вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи хӑрушӑ та йывӑр вӑхӑтра пулчӗ аннен ачалӑхӗ. Элӗк районӗнчи Шӗмшешри вӑтам шкултан ҫичӗ класс вӗренсе тухсан Зойӑн малалла вӗренме каяс килнӗ. Анчах шӑпа тени мӗн ачаран аннен тӳсӗмлӗхне тӗрӗсленӗ. Выҫӑллӑ-тутӑллӑ ачалӑх хыҫҫӑн кӑшт ҫитӗнсен пур ӗҫе те пурнӑҫланӑ. Ҫулла колхозра, кӗркунне вара Ҫӗмӗрле районӗнчи вӑрман хатӗрлевӗсенче вӑй хунӑ. Ҫулӗсем йывӑр пулнӑран мар, хӑш-пӗр чухне питӗ хӑрушӑ пулнӑран ҫав тери асра юлнӑ ачалӑх вӑхӑчӗ аннен. Зоя Никифоровна 1954 ҫулта Етӗрне районӗнчи Урташ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Игнатий Иванович Ивановпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрӗпе пӗрле вӗсем пилӗк ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Александр, Константин, Николай, Иван тата Юрий ашшӗ-амӑшӗ пекех ӗҫчен, ырӑ та сӑпайлӑ пулнипе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсем пурте ҫемьеллӗ. Анне тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Дружба колхозра вӑй хунӑ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ, тыл ӗҫченӗ. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн унӑн темӗн чухлӗ награда, тав хучӗсем те пур. Ҫичӗ мӑнукпа, икӗ кӗҫӗн мӑнукпа савӑнать вӑл. Паянхи кун анне кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пӗрле пурӑнать. Тӗреклӗ хуҫалӑхра нумай выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Ҫулӗсем пур пулсан та анне пушӑ ларма пӗлмест. Хуҫалӑхра усӑ курма вӗрен пӑяв явать, ура пусса ларма ҫаврашкасем ҫыхать. Ытти ачисем те, мӑнукӗсем те ӑна пӑрахмаҫҫӗ, яланах юнашар, яланах килсе ҫӳреҫҫӗ. Зоя Никифоровнӑн тӑван хурӑнташӗсем нумай. Эпир пурте ӑна чӗре ҫумне ӑшшӑн ҫупӑрласа, чи ҫепӗҫ сӑмахсем каласа, 90 ҫулпа ырӑ сунса вӑрӑм та ӑраскаллӑ ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Ӑшӑ кӑмӑлушӑн, тараватлӑхушӑн, кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн тав туса чӗререн тухакан сӑмахсем калатпӑр. Саламласа ывӑлӗсемпе кинӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, йышлӑ тӑванӗ. Йышӑнсамччӗ хаклӑ ҫыннӑм, инҫетрен ӑш салама. Пырайманшӑн ан ятлаччӗ ачуна. Кӗмелленнӗ тӑнла пушӑ пур куҫҫульшӗн каҫарсам мана ыранне. Нумай пуран пул телее ан чирлес нихӑҫан. Маншӑн эсӗ куҫ хупмасӑр ан куян. Юрататӑп, хисеплетӗп эп сана пур кӑмӑлтан. Пӗлсем, Хыттӑн хыттӑн ыталасчӗ ман сана. Ҫук хаклийӗ, ҫывӑххийӗ тӗнчепелле ҫаврӑнсан санран ӗмӗрнем. Анне, сана тав чӗререн, анне, сана ыр сунатӑп ӗмӗре. Савса мана эс ӳстерсен чӗререн, пӗртен пӗре эс аннеҫӗм тӗнчере. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир хамӑрӑн юратнӑ та хисеплӗ, пире яланах ӑшшӑн кӗтсе илекен аннемӗре Вера Александровна Сергеевӑна 85 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Элӗк районӗнчи Эренар ялӗнче 1937 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Ҫичӗ класс пӗтерсен колхозра вӑй хума тытӑннӑ. Халӗ юбиляр Смородин ялӗнче пурӑнать. Вера Александровна яланах ӗҫченлӗхпе хастарлӑхпа палӑрса тӑнӑ. Ахальтен мар ӑна коммунистсен партине илнӗ. Николай Сергеевич Сергеев мӑшӑрӗпе вӗсем пӗр ялтах ӳснӗ. Ҫамрӑк хӗре каҫҫи ӗҫчен, хитре, хаваслӑ пулнӑран килӗштернӗ. Вӗсем 1960 ҫулта ҫирӗп ҫемье чӑмӑртасан Архангельск хулине пурӑнма куҫнӑ. Йывӑҫ комбинатӗнче Вера Александровна навальщицӑра, Николай Сергеевич водительте ӗҫленӗ. Пӗрремӗш ача ҫуралсан тӑван яла таврӑннӑ. Вера Александровна ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра вӑй хучӗ. Малтан тыр-пул пухса кӗрнӗ ҫӗрте, каярах фермӑра тӑрӑшрӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та вунӑ ҫул ӗҫе ҫӳрерӗ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ, ӗҫ ветеран ятсемпе хисеплерӗҫ. Аттепе анне пӗр ывӑлпа пилӗк хӗр ҫуратса ӳстерчӗҫ. Пурне те тивӗҫлӗ пӗлӳллӗ пулма пулӑшрӗҫ, ура ҫине тӑратрӗҫ. Ачисене ӗҫченлӗхпе палӑрма, ҫынна хисеплеме, пурнӑҫа юратма вӗрентрӗҫ. Шел пулин те, 30 ҫул каялла йывӑр чире пула Николай Сергеевич мӑшӑрӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Вера Александровна йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр хӑйӗн тавра ачисемпе мӑнукӗсене пӗрлештерме пултарчӗ. Вӑл питӗ тарават ҫын, хӑйӗн ырӑ кӑмӑлӗпе пурне те тыткӑнлама пӗлет, пурнӑҫа юратать. Халӗ Вера Александровнӑн вунӑ мӑнукпа пилӗк кӗҫӗн мӑнук. Ҫакӑ уншӑн чи пысӑк пуянлӑх. Мӑнукӗсем ҫу вӑхӑчӗсене ялта ирттереҫҫӗ. Пахчари ӗҫсене пурнӑҫлама выльӑх-чӗрлӗх пӑхма вӗренеҫҫӗ. Тӑванлӑха хаклама та хӑнӑхаҫҫӗ. Мӑнукӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнаҫҫӗ пулин те асламӑшӗ кукамӑшӗ пирки пӗр самантлӑха та манмаҫҫӗ. Час-часах хӑнана килеҫҫӗ. Вӑл яланах ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнине курсан чун тата та хӗпӗртет. Пирӗн юратнӑ анне нарӑс уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 85 ҫул тутарчӗ. Эпир ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем хаклӑ ҫыннӑмӑра Атӑл шывӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, ачусен, ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗпе хавхаланса пурӑнма ырӑ сунатпӑр. Ӗмӗтӳсем ҫитсе пыччӑр, сӑн-питӗнтен йӑл кулӑ ан ҫухалтӑр, кашни ҫӗнӗ кун яланхилех савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Хисеплӗ аннеҫӗм, эсӗ пире хӑвӑн аҫусене тӗрӗс те тивӗҫлӗ воспитани парса ҫитӗнтернӗшӗн эпир сан умӑнта ӗмӗрех парӑмра. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Кун-ҫулу телейлӗ вӑрӑм пултӑр, ӗмӗр ҫулӗпе ут юрласа. Пуҫӗ ҫийӗн сар хӗвел йӑл култӑр, санӑн кӑмӑлу пек шӑранса. Хӑй те питӗ юрлама кӑмӑллать вӑл, эпир ӑна Фарида шӑрантаракан юрӑпа савӑнтарасшӑн. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей, хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Паян ыран кирек хӑҫан та пулсам эс манпала кӑна. Кунсем Ҫулсем шыв пек юхсан та упратӑрах тӳпе сана. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ашшине панишӗн тав. Ман ҫулӑм ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей, хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫултан ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, асаннене, кукамая, тӑхлача, Вӑрмар районӗнчи Тикаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Галина Николаевна Федотовӑна 65 ҫултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Галина Николаевна ачаран ялта ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Шкул пӗтерсен ҫамрӑк хӗр ялти библиотекӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Часах вӑл Николай Яковлевич Федотовпа паллашнӑ, ҫемье ҫаврӑннӑ. Вӑхӑт иртсен ҫамрӑк мӑшӑр Шупашкара куҫса кайнӑ. Кунта Галина Николаевна нумай ҫул библиоколлектор кӗнеке лавккинче тӑрӑшнӑ. Каярахпа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен агрегат заводӗнче вӑй хунӑ. Галина Николаевна мӑшӑрӗпе Николай Яковлевичпа ывӑлпа хӗр ҫуратса аслӑ пӗлӳ парса ура ҫине тӑратнӑ. Паянхи кун вӗсем ҫемьеллӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫак сумлӑ юбилей паллӑ кунпа сана юратса саламлатпӑр. Тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, Ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, тулӑх пурнӑҫ, тулли телей тӑнӑҫу. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Аҫусен, мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Эсӗ пирӗншӗн чи ҫывӑх та шанчӑклӑ ҫын. Чунна пама хатӗрскер, ӑшпиллӗ анне, юратнӑ асаннепе кукамай, ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ пире ылтӑнран. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем Ксюша, Карина тата пӗчӗк Коля, хытӑ тӑхлаҫисем, тӑванӗсем. Ах, савӑни, савӑни, тунсӑхлатӑн-и, санпа ман ҫинчен ас илетӗн-и? Иртрӗҫ пулсан та ӗнтӗ ҫулӗсем, анчах ас илсен шывланаҫ куҫсем. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Пӗрле пулас ҫук, каялла ҫул ҫук, анчах чун ҫакна ӗненмест шел ҫук. Лӑпкӑн пурӑнма пар чунӑм мана, ҫитӗ ыратса, ҫитӗ юратса. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен. Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен. Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Эп те халӗ пӗччен. Эп те пӗр пӗччен, куҫсенче салху, чунра ырату. Тен ытла сана эп юратрӑм-ши? Мӗн-ши, мӗн туса кӳрентертӗм-ши? Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен. Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен. Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Ҫут тӗнчере чи хаклӑ ҫыннӑмӑрсенчен пӗрне, ҫывӑхран та ҫывӑх, виҫесӗр хаклӑ та юратнӑ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, тетене, йыснана, хӑтана Виталий Георгиевич Мышова 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1952 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Красномайск ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ялти вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн икӗ ҫул салтакра пулнӑ. Салтакран килсен Шупашкарта токарь специальноҫне илнӗ хыҫҫӑн яла таврӑннӑ. Ленинец колхозра токарь пулса кайран мӗн тивӗҫлӗ канӑва кайиччен тӑван Колос колхозри пилорамӑра вӑй хунӑ. Кӳршӗ ялсенчен, ытти районсенчен килетчӗҫ атте патне хӑма ҫуртарма. Шанса панӑ ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑшӑн ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Аттене ял-йышра кӑна мар, таврара та хисеплеҫҫӗ, хаклаҫҫӗ. 1975 ҫулта кӳршӗ Алманч ял хӗрӗпе Людмила Даниловнӑпа юратса ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса, вӗрентсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ ачисем те ҫемьеллӗ. Ывӑлӗсемпе хӗрӗн, кинӗсемпе кӗрӗвӗн ӑнӑҫӑвӗсемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ аттепе анне, май килнӗ таран пулӑшаҫҫӗ. Пилӗк мӑнукне ытараймаҫҫӗ. Каникул вӑхӑтӗнче ача-пӑча сассипе кӗрлесе тӑрать тӑван кил-ҫурт. Аттепе анне хӗрӗх ултӑ ҫул алран тытӑнса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Кил-ҫурта тӗреклӗ тытса пыраҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, куҫ тулли пахча ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Атте пушӑ лармасть, темӗн те ӑсталать, алли ылтӑн унӑн. Пуҫланӑ ӗҫе яланах ӑнӑҫтарать, кӑмпана, ҫырлана ҫӳреме юратать. Атте пуҫтарнӑ кӑмпана хӗлӗпе ҫисе савӑнатпӑр. Ҫак кунсенче пирӗн юратнӑ аннен те, Людмила Даниловнӑн, Максим мӑнукӗн, Татьяна кинӗн ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те ҫирӗп сывлӑх, ӗҫре, вӗренӳре ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Аттеҫӗм, аннеҫӗм, пирӗншӗн тӗрев пулнӑшӑн тав тӑватпӑр сире. Эсир пире пурнӑҫа туллин хаклама, кашни самантпа савӑнма вӗрентрӗр. Эсир пире пурнӑҫ парнелерӗр. Эпир сире юрататпӑр. Тепӗр чухне хамӑр туйӑм пирки калама вӑтанатпӑр та пулӗ. Паян вара пурте илтмелле сире хакланине систеретпӗр, пуҫӑма тайса тав сӑмах калатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫупа ҫемье ӑшши сунатпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнса пире савӑнтарӑр. Эсир телейлӗ пулсан эпир те телейлӗ пулӑпӑр. Эсир сывлӑхлӑ пулни пирӗншӗн пысӑк пуянлӑх. Ӑшӑ чун, ырӑ кӑмӑл сирте. Ҫӑлкуҫ шывӗ пекех иксӗлмест. Тӗнчере эсир пурришӗн Турра тав тумашкӑн сӑмах та ҫитмест. Сирӗншӗн ҫутаттӑр илемлӗ ҫут ҫӑлтӑр. Сирӗншӗн ҫӗклентӗр ӑш пиллӗ хӗвел. Савӑк саркайӑк ҫӗн юрӑ юрлатӑр. Сунатпӑр сывлӑх та пысӑк телей. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе хӗрӗ, кинӗсемпе кӗрӗвӗ. Мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем. Куҫа хупатӑп, ҫывӑрас тесен ҫук тӗлӗк мар куратӑп чӑннине. Ем-ешӗл курӑклӑ урам умра, Ҫӑлкуҫ йӗри-тавра кашлать йӑмра. Ҫӑлкуҫ йӗри-тавра кашлать йӑмра. Ку тӑван ялӑм манӑн, тахҫантанпах унта пулман, тен ҫавӑнпа куҫа хупсан, ӑна куратӑп эп ялан, ӑна куратӑп эп ялан. Утатӑп пек, чупатӑп сукмакпа, умра чуна чи ҫывӑх ҫурт ларать. Урамалла пӑхать тват чӳрече, Пӑхмасть-ши ман аннеҫӗм вӗсенче? Пӑхмасть-ши ман аннеҫӗм вӗсенче? Ку тӑван килӗм манӑн, тахҫантанпах унта пулман, тен ҫавӑнпа куҫа хупсан, ӑна куратӑп эп ялан, ӑна куратӑп эп ялан. Ку тӑван килӗм манӑн, тахҫантанпах унта пулман, тен ҫавӑнпа куҫа хупсан, ӑна куратӑп эп ялан, ӑна куратӑп эп ялан. Куҫа хупатӑп ҫывӑрас тесе тӗпелте кукӑль пӗҫерет анне. Кил-ҫурт тӗреклӗ тӑтӑр-ха тесе Ӑсталли пӗрмай шакать атте. Ӑсталли пӗрмай шакать атте. Атте-аннеҫӗм манӑн тахҫантанпах сире курман, тен ҫавӑнпа куҫа хупсан сире куратӑп эп ялан, сире куратӑп эп ялан. Атте-аннеҫӗм манӑн тахҫантанпах сире курман, тен ҫавӑнпа куҫа хупсан сире курасчӗ ман ялан, сире курасчӗ ман ялан. Февралӗн пиллӗкмӗшӗнче пирӗн мӑшӑрӑн аттен асаттен кукаҫин, ват кукаҫин, пӑятамӑн, хуньӑмӑн Комсомольски районӗнчи Анат Тимӗрчкасси ялӗнче пурӑнакан Михаил Яковлевич Шорниковӑн сумлӑ юбилей. Вӑл 80 ҫул тытарчӗ. Эпир хамӑрӑн хаклӑ, хисеплӗ, юратнӑ ҫыннӑмӑра ҫак уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Аттеҫӗм, татах та нумай ҫул пурӑн пире савӑнтарса. Ачусемпе мӑнукусен хисепне туйса пурӑнмалла пултӑр. Михаил Яковлевич вӑрҫӑ ачи. Унӑн ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман. Вӑл 1942 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пынӑ вӑхӑтра ҫуралнӑ. Ашшӗ, Яков Родионович, ҫак вӑхӑтра вӑрҫӑ хирӗнче пулнӑ. Шел пулин те, асатте вӑрҫӑран таврӑнайман, хӑйӗн ывӑлне ал ҫинче тытса курайман. Асанне Васса Ильинична пилӗк хӗрпе пӗр ывӑлне пӗчченех ҫитӗнтернӗ. Кӳршӗ ял шкулӗнче вунӑ класс вӗренсе пӗтерсен Михаил Яковлевич салтак атти тӑхӑнать. Вӑл Германире виҫӗ ҫул танк ҫарӗсенче пулать. Киле таврӑниччен танк командирӗнче хӗсметре тӑрать. Салтакран Михаил Яковлевич тӑван яла амӑшӗ патне таврӑнать. 1970 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Михаил Яковлевич Нина Михайловна Галкинӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. 52 ҫул пӗрле шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса килӗшӳллӗн пурӑнаҫҫӗ. Аттепе анне пӗрле виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ. Пире ачисене. вӗрентнӗ, ӑс-тӑн парса тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑ. Паянхи кун та пулӑшса тӑраҫҫӗ. Мӑнукӗсем те вӗсем патне туртӑнаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра каникул вӑхӑтне ялта ирттереҫҫӗ. Михаил Яковлевич мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Луч хуҫалӑхра тӗрлӗ специальноҫпа ӗҫленӗ. Ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Хисеплӗ канура пулсан та аттепе анне ал усса лармаҫҫӗ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх кайӑк-кӗшӗк вӗсен. Пире ачисене аш-какайпа тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Аттепе аннене пире ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑшӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Эпир, ачусем, сирӗн умӑрта пуҫӑма таятпӑр. Кӳрентернӗ самантсем пулнӑ пулсан каҫарӑр пире. Эпир аттепе анне патне тӑтӑшах ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Уявсенче, кану кунӗсенче пурте яла васкатпӑр. Паян та эпир аттене юбилейпа саламлама ҫитрӗмӗр. Хисеплесе саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗпе икӗ кӗрӗвӗ, виҫӗ ывӑлӗпе виҫӗ кинӗ, вунӑ мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ. Халь анчах чечексем пуҫ таячӗҫ, ҫулҫӑсем ал сарӑлчӗҫ татах. Куҫӑмсем савӑнӑҫпа ялкӑшатчӗҫ, ах, ҫулсем ма иртеҫҫӗ часах. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Сив сӑмах пӗр-пӗрне калас марччӗ, Ҫӗр ҫине ҫын куҫҫулӗ ӳкмест. Ах, тӑванӑм пӗрлех пурӑнасчӗ, Пушӑ вӑхӑт нихҫан та ҫитмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Кайӑксем чӗвӗл-чӗвӗл юрлаҫҫӗ, Ӑшӑ ҫумӑр питрен ачашлать. Юратса савӑнса пурӑнасчӗ, Ыр сунни ырӑпах таврӑнать. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Ӳкнӗ сарӑ ҫулҫӑ урӑх ешермест, Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Иртнӗ ҫамрӑк ӗмӗр каялла килмест. Эпир паян пирӗншӗн чи хаклӑ ҫынна аннене, асаннене, кукамая, хунямана ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Пирӗн анне Нина Афиногентовна Уткина 1932 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Тӗмер ялӗнче ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ унӑн йывӑр пулнӑ. Вӑл ҫуралсанах вӗсен ҫуртне колхоз туртса илет, тӑванӗсем патӗнче пурӑнма тивет. Вӑрҫӑ пуҫлансан вӑл аслисемпе пӗртан уй-хирте ӗҫленӗ. 1956 ҫулта Алексей Васильевич Уткинпа пӗрлешнӗ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах пулман. 1962 ҫулта ҫуркунне Ҫӗнӗ Тӗмер ялӗнче 32 кил-ҫурт пушарпа ҫунса каять. Вӗсен йышӗнче пирӗн пӗр хӗл каҫнӑ ҫӗнӗ ҫурт та. Ҫӗршыв, колхоз тӑвансем пулӑшнипе пӗр ҫултан ҫӗнӗ ҫурт лартса пурӑнма кӗнӗ. Анне колхозра пахча ҫимӗҫ бригадинче ӗҫленӗ. Виҫӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ вӗсем аттепе. Пурне те вӗрентнӗ, ура ҫине тӑратнӑ. Ачисене пӗчӗк чухне хӑй тумтир ҫӗлесе тӑхӑнтартнӑ. Ватӑ пулсан та халӗ те чӑх-чӗп тытать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет, мӑнукӗсемпе кӑсӑкланать. Вӗсем унӑн 11-ӗн тата тӑхӑр кӗҫӗн мӑнукӗ сет. Лайӑх ӗҫленӗшӗн хисеп хучӗсем Ача-амӑшӗ героини медаль пур. Вӑл тыл ветеранӗ. Хакланеҫӗм, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх иксӗлми телей сунатпӑр. Пурӑнма сунатпӑр ҫӗр ҫулччен, пултӑр сывлӑх мӗн ватӑличчен. Эс пурри пире савӑнтарать, пур тӑван та сана саламлать. Салампа ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, кӳршисем. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра. Аннеҫӗм сан умра Сана сума суса Юрлатӑп ҫак юрра Аннеҫӗм сан умра. Юрӑ мана парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана пала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр Раиса Николаевна Артемьева Элӗк районӗнчи Туҫи ялӗнче ӳссе ҫитӗннӗ. Халӗ Чулхула тӑрӑхӗнчи Борович районӗнчи Волокин поселокӗнче пурӑнать. Вӑл нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче 60 ҫул тутарчӗ. Юратнӑ йӑмӑка чун-чӗререн хакласа юбилейпа саламлатпӑр. Ырӑ сывлӑх, нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Туслӑха, тӑванлӑха хакласа малашне те пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе утӑмласа пыма вӑй-хал сунатпӑр. Мӑшӑрӗпе пӗр ача ҫуратса ӳстернӗ, ура ҫине тӑратнӑ. Пӗр мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Питӗ ӗҫчен ҫын вӑл пирӗн. Ларса канма та пӗлмест. Ӗҫчен ҫын валли вара ӗҫ яланах тупӑнать. Халӗ те тӑрӑшать вӑл. Темӗн тума та пӗлет, пур ӗҫе те юратса пурнӑҫлать. Апат-ҫимӗҫне те чун ӑшшине парса хатӗрлет. Юратнӑ йӑмӑка чун-чӗререн хакласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Салампа унӑн аккӑшӗ Нина ҫемйипе, Ирина ҫемйипе. Хумханать хирте ыраш, сӗм вӑрманта каш-та-каш, сар хӗвел пайӑрки пит ачаш. Ыткӑнать яка чулпан урлаши, ҫу кӑна чарайми ҫил ытлашши. Ыткӑнать яка чулпан урлаши, ҫу кӑна чарайми ҫил ытлашши. Пирӗн юратнӑ асанне Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑнтӑр ялӗнче пурӑнакан Гликерия Егоровна Данилова кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗнче 85 ҫултарчӗ. Ҫак сумлӑ юбилейпа эпир ӑна чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш чуманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ. Асанне кӑтартакан тӗслӗхе эпир питӗ хаклатпӑр. 85 ҫула ҫитнӗ тесе пӗрре те калас килмест пирӗн асанне пирки. Унӑн килӗнче яланах таса, тирпейлӗ. Яланах яла кайсан пире хӑйӗн тутлӑ апачӗпе хавхалантарать. Кил хушшинче лара-тӑра пӗлмест, яланах ӗҫлет, юр тасатать, чӑх-чӗп пӑхать, алсиш-нуски ҫыхать, сывлӑхне ҫирӗплетме хускану тӑвать. Кӗҫӗн мӑнукӗсемпе выляма юратать, вӗсене кучченеҫсемпе савӑнтарать. Пирӗн асанне чи пуян ҫын тесе шутлатпӑр. Мӗн-ма тесен, вӑл ултӑ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ 14 мӑнукпа, 16 кӗҫӗн мӑнукпа савӑнса пурӑнать. Юратнӑ асаннеҫӗм, санӑн сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Тус-тӑваншӑнпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ачусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе пӗрле тата нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Савӑнмаканӗсем мӑнукӗсем Лена, Таня, Аня, вӗсен мӑшӑрӗсем, ачисем тата тӑванӗсем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем шӑплӑха сас ҫырса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ илемлӗ юрӑсем. Юратнӑ аннене, асаннене кукамая Тутарстанри Апас районӗнче пурӑнакан Светлана Геннадьевна Алексеевӑна 66 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӑл 1956 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Тутарстанри Апас районӗнчи Табар Черккелӗнче Геннадий Михеевичпа Антонина Петровна Даниловсен ҫемйинче виҫҫӗмӗш ача пулса ҫуралса ӳснӗ. Тӑхӑр класс хыҫҫӑн Теччӗри педагогика училищине вӗренме кӗнӗ. Ун хыҫҫӑн вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекенӗ пулса Тутарстанри Апас районӗнчи Кӳлпӳҫ ялӗнчи шкулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫакӑнтах вӑл пулас мӑшӑрӗпе Вячеслав Георгиевич Алексеевпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Каярахпа ҫамрӑк ҫемье Апас ялне куҫса каять. Светлана Геннадьевна мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӑй хурса ӗҫлет шкулта вӗрентекен пулса. Ӗҫ ветеран тивӗҫлӗ ята илет. Виҫ ача ӳстерсе пилӗк мӑнукпа йӑпанса пурӑнать. Хаклӑ аннеҫӗм, эпир сана чӗререн юрататпӑр. Эсӗ ырӑ та ҫепӗҫ, тӑрӑшуллӑ та хастар, пирӗншӗн тӗслӗх пулса тӑратӑн. Сан кун-ҫулу ҫӑмӑлах пулман, ҫапах та пурнӑҫа юратни, ҫамрӑклӑх чунӗ санра туйӑнса тӑрать. Пӗтӗм чӗререн саламлатпӑр сана, вӑрӑм ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, чунра юратупа савӑнӑҫ хӗлхемӗ кӑна ҫунтӑр. Ҫӗнӗ ӗмӗтсем, шухӑшсем пурнӑҫланса пыччӑр. Кунран-кун телейлӗрех пултӑр. Эпир яланах сан ҫумра. Сан умӑнта ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр, хытӑ юрататпӑр. Салампа ачусемпе мӑнукусем. Анне чи ҫывӑх ҫын ҫак ҫӗр ҫинче. Ӑна пула ҫут тӗнчене килетпӗр. Ача чух сиктерет ҫӗр ҫинче. Унран сӗнӳ ачаш сӑмах кӗтетпӗр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫӑр пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Анне ытамӗ ырӑ чи ӑшши, Юратӑвне кашни самант туятпӑр. Хӑратаймасть ӑна сивӗ ҫил ташши. Анне ырлӑхӗпе куллен пуятпӑр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫӑм пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫӑм пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Вӑл ҫупӑрлать пире ӑнланупа. Анне ҫутатакан ҫулпа утатпӑр. Анне кӗтет ялан ҫут тунсӑхпа. Анне сана курма киле васкатпӑр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫӑм сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫӑм сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Аннеҫӗм, ӳстернӗшӗн тав сана. Эс пуш хирти ҫӑлкуҫ, эс ҫутӑ ҫӑлтӑр. Асрах упратпӑр пиллӗ сӑмахна. Сан пурнӑҫра телейлӗ кун ҫеҫ пултӑр. Ман аннеҫӗм, пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм, пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ аттене, асаттене, пӗртӑвана, мӑшӑра, Етӗрне хулинче пурӑнакан Николай Аверьевич Васильева нарӑсӑн тӑваттӑмӗшӗнче 60 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӑл Етӗрне районӗнчи Автанҫырми ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1980 ҫулта Палтай вӑтам шкулне пӗтерсен ДОСААФ курссенче водителе вӗренсе тухнӑ. Тӳрех Етӗрнере сӗт заводне ӗҫе вырнаҫнӑ. 1981-1983 ҫулсенче Совет ҫарӗнче хӗсметре тӑнӑ. Салтакран таврӑнсан Етӗрнере ял хуҫалӑх химинче пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх муниципаллӑ производство предприятийӗнче ӗҫленӗ. Хальхи вӑхӑтра Чапаев ячӗллӗ заводра водитель пулса вӑй хурать. Руль умӗнче пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 42 ҫул ытла. Пушӑ вӑхӑтра пахчара палма юратать. Иҫӗм тата улмуҫҫи ҫитӗнтерет, пӗвере пулӑ ӗрчетет тата утар тытса тӑрать. Темӗн те тума ӑста. Кунтах Етӗрне районӗнче хӑйӗн шӑпине тупнӑ. 38 ҫул каялла Ираида Геннадьевнӑпа пӗрлешнӗ. Мӑшӑрӗ халӗ пукане ача садӗнче вӑй хурать. Хӗрпе ывӑл ҫитӗнтернӗ, икӗ мӑнукӗпе савӑнаҫҫӗ. Эпир Николай Аверьевича ҫемьере телей, ҫирӗп сывлӑх, пурнӑҫра ҫутӑ малашлӑх тата лайӑх кӑмӑл-туйӑм сунатпӑр. Чиррен саламласа мӑшӑрӗ, ачисем, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, пӗртӑванӗсем, хӑтипе тӑхлачи, пур йышлӑ тӑванӗ. Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама, кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе Килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе. Хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать, Хапха алӑкӗсене уҫса хурать. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ ҫапла парнесем, Чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, Килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вылӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, Тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, Пӗтӗм тӑван-тӑван панчӗ пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли. Ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ ҫыннӑмӑра 1967 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчи Йӗпреҫ районӗнчи Пысӑк Упакасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Туҫа ялӗнче пурӑнакан, пире ҫут тӗнче кӑтартса ӑс-тӑн парса ӳстернӗ аннене Светлана Ивановна Маркияновӑна, хӗр чухнехи хушамачӗ Михайловӑна 55 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл пире ҫынпа ҫын пек пулма, ватти-вӗттине хисеплеме, пурнӑҫа юратса пурӑнма, ырӑ ӗҫсем тума вӗрентнӗ. Эпир аннене чиртен тухакан ӑшӑ сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, тулӑх та телейлӗ пурнӑҫ, хавхалануллӑ кӑмӑлпа ӑнӑҫу сунатпӑр. Аннеҫӗм, эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эс пурри пирӗншӗн пысӑк телей. Шӑпа тени кашни ҫыннӑн хӑйне евӗр пулать. Пирӗн анне ялти шкулта сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Канашри педагогика училищинчи шкул уйрӑмӗнче вӗреннӗ. Вӗренсе тухсан Йӗпреҫ районӗнчи Туҫари вӑтам шкула ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Кӗҫӗн класри ачасене 28 ҫул вӗрентсе ӑс-тӑн панӑ. Тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма ырми-канми тӑрӑшнӑ. Ӗҫленӗ хушӑрах куҫӑмсӑр майпа Шупашкарти Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика институтӗнче ӑс пухнӑ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн хисеп хучӗсене нумай тивӗҫнӗ. Унӑн вӗренекенӗсем ашшӗ-амӑшӗ тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Шел пулин те, ялти шкул хупӑннӑ. Малалла ӗҫлеме вара Йӗпреҫри пӗрремӗш номерлӗ вӑтам шкула ҫул тытнӑ. Ку шкулта ҫичӗ ҫул ӗҫленӗ. Халӗ анне тивӗҫлӗ канура пулин те пӗрре те ахалармасть. Мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать, выльӑх-чӗрлӗх усрать, тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерет, пушӑ вӑхӑтра ал ӗҫ тӑвать. Ӗҫчен те ырӑ чунлӑ анне Туҫа ялне ӗҫлеме килсен чӑваш каччипе Александр Никитич Маркиановпа 1988 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Пӗр ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Эпир, вӗсен ачисемпе мӑнукӗсем, мала та ҫапла сар хӗвел ӑшшипе киленсе пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма Турӑ вӑй-хӑват патӑр тетпӗр. Ҫавӑн пекех ҫурла уйӑхӗн 13-мӗшӗнче хисеплӗ юратнӑ аттен юбилей ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Ӑна та ӑшшӑн саламласа тулли телейпе ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗпе кӗрӳшӗ, виҫӗ мӑнукӗ, хӑтипе тӑхлачи, ҫывӑх тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Эпир юратнӑ аннене, мӑшӑра, асаннене, кукамая Валентина Ивановна Ивановӑна 65 ҫултарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӑл Канаш районӗнчи Пукӑртан ялӗнчи 1957 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӑтакас Татмӑшри вӑтам шкулта вӗренсе тухсан Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне вӗренме кӗнӗ. Ачаранах ӗҫре пиҫӗхсе ӳснӗскер техникумран вӗренсе тухсан пурнӑҫне тӑван ялпа ҫыхӑнтарнӑ. 27 ҫул мир хуҫалӑхра выльӑх тухтӑрӗнче вӑй хунӑ. Хисеп хучӗсемпе хаклӑ парнесене тивӗҫлӗ пулнӑ. 1978 ҫулта Кукӑртан каччипе Руслан Геннадьевич Ивановпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Аттепе анне тӑван килтен уйрӑлса хӑйсем валли ҫӗнӗ ҫурт лартнӑ. Килти хушма хуҫалӑха аталантарассишӗн, тӑватӑ ачине воспитани парассишӗн тӑрӑшнӑ. Пире ачисене яланах тӳрӗ ҫулпа утма, ҫынна ырӑ тума, йывӑр вӑхӑтра ӑш сӑмахпа пулӑшма вӗрентнӗ. Пурне те аслӑ пӗлӳ панӑ, ура ҫине тӑратнӑ. Халь аттепе анне тивӗҫлӗ канура ӗнтӗ. Мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Аннеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Тен, ӑнланмасӑр кӳрентернӗ те пулӗ, каҫару ыйтатпӑр. Пире ҫуратса ӳстернӗшӗн тав тӑватпӑр. Тата нумай ҫул тӑван килӗшне упраса ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачасемпе мӑнукӗсем ҫывӑх тӑванӗ. Ҫепӗҫ сӑмахсемшӗн, ҫемҫе аллусемшӗн тав тума манатпӑр-ҫке анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Хаклӑ кил-ҫуртушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн сан умра юлатпӑр парӑмра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Ӑшӑ ял кулушӑн, ӑшӑ кӑмӑлушӑн юрлӑп эпӗ эсӗ итлесе. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, мӑшӑр, анне, кукамай Маргарита Якимовна Николаева 1957 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Муркаш районӗнчи Рогож ялӗнче ҫуралнӑ. Йӳҫкассинчи вӑтам шкула пӗтерсен Вӑрнар совхоз техникумӗнче ӑс пухнӑ. 1978 ҫулта Муркаш районӗнчи Анатри Панкли каччипе, аттепе Василий Наумович Николаевпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ, пурне те аслӑ пӗлӳллӗ пулма пулӑшнӑ. Анне хӗрӗ ҫула яхӑн Муркаш районӗнчи Йӳҫкасси ялӗнчи ҫыхӑну уйрӑмӗнче почтальонкӑра ӗҫленӗ. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн чылай тав хучӗсене, Хисеп грамотисене, ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, кукамая 65 ҫултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе малӑ та вашаватлӑн, пӗр такӑнмасӑр утма вӑй-хал, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Санӑн чунунта кирек хӑҫан та савӑк кӑмӑл хуҫалантӑр. Юратнӑ мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, кукамайӑм, эсӗ пирӗн пуянлӑх, килӗшӳн пурнӑҫ илеме. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн чун-чӗререн савӑнатпӑр. Пирӗн юрату сана мала хавхаланса пурӑнма вӑй-хӑват патӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, виҫӗ хӗрӗ, икӗ ывӑлӗ, икӗ кӗрӳшӗ, кинӗ, тӑватӑ мӑнукӗ. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илеме. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑлкӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫума, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян анне. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Пӑваркасси ялӗнче Виталий Геннадьевич Петров ҫуралнӑ. Ӑна эпир 50 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Вӑл ҫемьере кӗҫӗнни пулнӑ. Вӗсем вара пиллӗкӗн туслӑ ӳснӗ, икӗ аппӑшӗ, икӗ пиччӗшӗ тата Витя. Шкултан вӗренсе тухсан ҫара кайнӑ, десантник пулса хӗсметре тӑнӑ. Ҫартан таврӑнсан пулас мӑшӑрӗпе Патӑрьел районӗнчи Еншик ялӗн хӗрӗпе Эльвира Вениаминовнӑпа паллашнӑ. Пинте 995 ҫулта пӗрлешнӗ, пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Виталий Геннадьевич нумай ҫул Ҫӗнӗ Шупашкарти ФСИН подразделенинче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Халӗ те вӑл пушӑ лармасть, май пур таран хурал тытӑмӗнче ӗҫлет. Эльвира Вениаминовна Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницинче 30 ҫула яхӑн пӗр вырӑнта медицина сестри пулса тӑрӑшать. 26 ҫул ӗнтӗ вӗсем пӗр-пӗрне юратса, килӗштерсе, хавхалантарса, упраса, ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Пирӗншӗн пуриншӗн те ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Хаклӑ Виталий Геннадьевич, ҫуралнӑ кунпа 50 ҫул тутарнӑ ятпа кӑмӑлтан саламлатпӑр сана. Юратнӑ ывӑлӑм, мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, шӑллӑм, кӗрӳ, йысна, тусӑм, тӑванӑм. Сывлӑху ҫирӗп, телейӳ тулли пултӑр. Усал-тӗсел, чир-чӗр аякран пурӑнса иртчӗр. Ырӑ та савӑнӑҫ самантсем ытларах пулччӑр. Ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр. Турӑ панӑ кашни ҫутӑ кунпа киленсе пурӑнма вӑй-хӑвату тулсах тӑтӑр. Тата нумай-нумай ҫул пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр. Саламлаканӗсем амӑшӗ, мӑшӑрӗ, ывӑлӗ пӗртӑванӗсем, хунӗмӗ, мӑшӑрӗн тӑванӗсем, тусӗсем, ытти тӑванӗсем. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан, эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран, чун ҫутӑ телейпе тулнӑран, юрлать ӑмсар кайӑкла паян. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Пур ырӑ тӑванӗ васкаса акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран. Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван. Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала ура хыҫҫа ташлать аялан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пирӗн илемлӗ, ҫепӗҫ, ӗҫчен, пултаруллӑ, чунтан юратнӑ мӑшӑр, анне кукамай Зоя Геннадьевна Усова 65 ҫулхи сумлӑ юбилейне паллӑ турӗ. Пирӗн анне ялти хисеплӗ те ятлӑ ҫын. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Етӗрне районӗнчи Ирҫе ялӗнчи ял хуҫалӑх кооперативӗнче тӗп бухгалтер пулса ӗҫленӗ. Нумай ҫул тивӗҫлӗ те лайӑх ӗҫленӗшӗн ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, мӑшӑрӑм, кукамай, эсӗ пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх. Тавах сана пуриншӗн те. Эпир сана чунтан юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр. Телей те сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Санпа мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, икӗ хӗрӗ, кӗрӗвӗ тата икӗ мӑнукӗ. Ачаран пире ӳстертӗн, чун-чӗре ӑшши парса. Ыррине кӑна вӗрентрӗн, аттепе пире савса. Пурнӑҫра темле те пулнӑ, такӑнман эс пурлӑхра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Ах, аннеҫӗм, савӑнатпӑр, эсӗ пирӗн чун уҫҫи. Чӗрере сана упратпӑр, пулас пурнӑҫӑн тӗшши. Иксӗлми телей сунатпӑр, кам-ши пур санран хакли? Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Пирӗн чи ҫывӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑр, савнӑ мӑшӑрӑм, ытарайми юратнӑ атте, ырӑ кӑмӑллӑ пултаруллӑ асатте кукаҫи, Элӗк районӗнчи Анатри Хурасан ялӗнче пурӑнакан Александр Васильевич Васильев нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 85 ҫул тултарчӗ. Аттене ҫак сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Эпир сана иксӗлми телей вӑрӑм кун-ҫул, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Аттеҫӗм, асатте, эсӗ пури пирӗншӗн телей, пуянлӑх, савӑнӑҫ. Атте пинте тӑхӑрҫӑр вӑтӑр ҫиччӗмӗш ҫулта Марийӑпа Василий Васильевсен йышлӑ ҫемйинче ҫуралнӑ. Унӑн ачалӑхӗ ҫӑмӑлах пулман. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе пикеннӗ. Шкул вӗренсе пӗтерсен ӑна совет ҫарне илсе кайнӑ. Александр Васильевич Ҫурҫӗр тинӗс ҫар флотӗнче моряк пулса виҫӗ ҫул. хӗсметре тӑнӑ. Атте Элӗк районӗнчи чи ватӑ моряк, халӗ те стройра-ха. Кашни ҫулах Тинӗс ҫар флочӗ кунӗпе ирттерекен район шайӗнчи мероприятисене хутшӑнать. Валентина Ефимовна мӑшӑрӗпе ҫемье ҫавӑрса, пилӗк ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса, тӗрӗс-тӗкел ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ вӗсен вунӑ мӑнук, сакӑр кӗҫӗн мӑнук. Атте ҫамрӑклах ял хуҫалӑх ӗҫӗсене пикеннӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче уй-хир бригадирӗ пулса виҫӗ теҫетке ытла вӑй хунӑ. Каярахпа кладовщикра ӗҫленӗ. Хӑйне шанса панӑ ӗҫе яланах ҫӳллӗ шайра туса пынӑ. Ял-йышра та хисеплеҫҫӗ аттене. Мӗн чул кирлӗ сӗнӳсем паман пуль атте ҫамрӑксене. Ӗҫне кура хисепӗ тесе ахальтен каламан пуль халӑхра. Ӗҫре хастар пулнӑшӑн атте нумай хут хисеп хучӗсемпе хаклӑ парнесем илме тивӗҫ пулнӑ. Пирӗн атте ӗҫ ветеранӗ. Аттепе анне пӗр-пӗринпе килӗштерсе, ӑнланса, пӗр-пӗрне пулӑшса, юратса пурӑнаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канура пулсан та ал усса лармаҫҫӗ. Май килнӗ таран килте кӑшӑртатса пурӑнаҫҫӗ, чӗх-чӗп усраҫҫӗ, ҫула хӑйсене май пахчара ӗҫлеҫҫӗ. Атте ҫуллахи вӑхӑтра мӗн чухлӗ эмел курӑкӗ пуҫтарса типӗтсе хатӗрлемен-ши? Килӗшет ӑна ҫав ӗҫ. Юратнӑ атте, эпир сана тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма сунатпӑр, сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эпир сан умӑнта ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр, кӳрентернӗ пулсан каҫару ыйтатпӑр. Аттеҫӗм, эсӗ пуришӗн аслӑ Турра тав тӑватпӑр. Тавах сана, атте, эс пуришӗн, мӑшӑру аҫусемшӗн ҫывӑх пулнишӗн. Ҫак ҫутӑ тӗнчере телей ҫеҫ курсам, ялан юнашар эсӗ пулсам. Кун-ҫулу такӑр та вӑрӑм пултӑр. Пурӑн, савӑн, ан чирле кӑна. Вӑрӑм кун-ҫуллӑ тату пултӑр. Нумай вӑй патӑр сана хӑват. Ҫак самантпа усӑ курса Александр Васильевичӑн Валера ывӑлне иртнӗ ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Валера Чӑваш Сурӑм шкулӗнче автобус водителӗ пулса вӑй хурать. Ӑна эпир ҫуралнӑ кунӗпе саламласа такӑр ҫул ҫирӗп сывлӑх, ҫемьере килӗшӳ, юрату сунатпӑр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫунчӑк шур тӗнче. Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шӳтне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫур тӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫур тӗнчине ачусене пилленӗ. Сан пуҫупа атте тавра сӑнать мана, Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен телейӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен телейӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра темӗрсен телейӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра темӗрсен телейӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Хаклӑ атте кукаҫи, аслӑ кукаҫи Семен Павлович Фомин 1941 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн пиллӗкмӗш кунӗнче Шупашкар районӗнчи Мӑн Пукасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫуратнӑшӑн, ҫут кун кӑтартнӑшӑн амӑшне тав. Пур ача пекех Ялем шкултан вӗренсе тухсан Толя Хураски вӑтам шкулӗнче вӗреннӗ. Ӳкерме те сӑвӑ ҫырма вӑл ҫулсенче пуҫланнӑ. Хистекенӗ пӗтӗм ҫут тӗнчери чи илемлӗ туйӑм, юрату. Вӗренсе тухсан Шупашкара техучилищӗне ҫул тытнӑ, унтан ӗҫлеме пуҫланӑ. 1962 ҫулта Чӑваш патшалӑх педагогика институтне вӗренме кӗнӗ. Ачасен юратни унта ҫитернӗ ӑна. Ҫав ҫулах Совет ҫарне кайнӑ, салтакра парти шкулне пӗтернӗ. Икӗ аслӑ пӗлӳ илнӗ. Сывлӑшри десант ҫарӗсен ветеранӗ, спортсмен-парашютист. 1965 ҫулта ҫартан таврӑнсан художествӑпа графика факультетне вӗренсе пӗтерсе районти шкулсенче ӗҫлеме пуҫланӑ. Шкул директорӗ пулса ырми-канми вӑй хунӑ. Кӑшавӑш шкулне тунӑ ҫӗрте хастарлӑх кӑтартнӑ. Ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Валентина Харитоновнӑпа ҫемье ҫавӑрса сакӑр ача ҫуратса ӳстернӗ. Пурте аслӑ пӗлӳллӗ. Шел, анне пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Аттен халӗ 26 мӑнук, икӗ кӗҫӗн мӑнук. Кӑшавӑш ялӗнчи театрӑн илемлӗх ертӳҫи Айдар сӑнарне калӑпланӑ. Халӑх поэчӗсем йӗркеленӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Сӑвӑсем шӑрҫалама юратать. Ҫемье конкурссене те пӗрре мар хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑннӑ. Аттене сакӑрӑн пӗр ҫула ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламласа ҫирӗп сывлӑхпа ытам тулли телей сунатпӑр. Ӑшшӑн саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Саламлаканӗсем ачисем хӑйсен ҫемйисемпе 26 мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Вӗҫ-вӗҫ куккук, вӗҫ куккук, вӑрман хӗрне ҫитиччен, вӑрман хӗрне ҫитсессӗн, чӑрӑш нӑрне ларса кан. Чат-чат кӑна, чат кӑна, эпир тухса кайиччен, эпир тухса кайсассӑн, кӗрекене ларса кан. Вӗҫ-вӗҫ шӑпчӑк, вӗҫ шӑпчӑк, вӑрман хӗрне ҫитиччен, вӑрман хӗрне ҫитсессӗн, ҫӑка ҫине ларса кан. Чат-чат тӑхлач, чат тӑхлач, эпир тухса кайиччен, эпир тухса кайсассӑн, тӳшек ҫине выртса кан. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене ытарайми хунямана ҫепӗҫ кукамая асаннене тӑхлача. Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Тимеш ялӗнче пурӑнакан Анна Ивановна Михайловӑна сумлӑ уявпа саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. 75 ҫул каялла вӑл Анатри Кӗлӗшкасси ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр ҫулсемпе ҫыхӑннӑ унӑн ачалӑхӗ. Ҫемьере ултӑ ачаран аслӑ пулнӑ. Мӗн ачаран вӗреннӗ ҫын пулса ҫирӗп ура ҫине тӑма ӗмӗтленнӗ. 1968 ҫулта Чӑваш патшалӑх педагогика институтне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ӑна Чӑваш Тимешӗнчи вӑтам шкула ӗҫлеме янӑ. 36 ҫул пӗтӗм чунне парса математика вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшнӑ. Ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Ҫак ялтах мӑшӑрне тӗл пулнӑ. Лев Демьянович Михайловпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ача ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Шел пулин те мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Анчах та пурнӑҫ вырӑнта тӑмасть. Ачисем ӳссе ҫитӗннӗ, аслӑ пӗлӳ илнӗ, хӑйсен ҫемйисене ҫаврӑннӑ. Паянхи кун Анна Ивановна сакӑр мӑнукӗ тата икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Анна Ивановна ачисене ҫӗршыва юрӑхлӑ, ӑслӑ та пултаруллӑ, таса чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем тума пулӑшнӑ. Чун пехилне парса, ӑса вӗрентсе, ӗҫе хӑнӑхтарса, хавхалантарса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Яланах сӑпайлӑ, вашават, ӗҫчен пулма пилленӗ. Пирӗн анне ялта пурӑнать. Вӑл нихӑҫан та ал усса лармасть. Ҫуллахи вӑхӑтра пахча ҫимӗҫ ӳстерет, чӑх-чӗп ҫитӗнтерет, ҫавӑн пекех ҫыхма, кӗнеке вулама юратать тата пуҫ ватмӑшсем шутлама кӑмӑллать. Кил хуҫалӑхра тирпей-илем тытса тӑрать. Ачисем ҫемьесемпе хӑнана килсе ҫӳреме юратаҫҫӗ. Мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем кил-ҫурта тултараҫҫӗ. Хытӑ тӑхлачисем те манмаҫҫӗ, ҫула май кӗрсех ҫӳреҫҫӗ. Аннеҫӗм, эсӗ пурри телей. Сана хакли никам та ҫук. Чун ӑшне парса ӳстернӗшӗн ҫӳре ҫӳте пуҫ таятпӑр. Хӑш чух сив сӑмахпа кӳрентернӗшӗн каҫару ыйтатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Килӗшшӗ те чун ӑшши эсӗ пирӗншӗн яланах. Ҫирӗп сывлӑхлӑ пул, ӗмӗрӳ чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм пултӑр. Ӗмӗтленӗ ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗччӗр. Чӗрӳнте яланах савӑк кӑмӑл хуҫалантӑр. Мӑнаҫлӑх пултӑр санӑн чунунта. Сан паканӗсем икӗ хӗрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, кӗрӗвӗсем, сакӑр мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклӑ та хисеплӗ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра юратнӑ аттене, ытарайми шӑллӑма, тетене, кӗрӗве, Тутарстан Республикинчи Аслӑ Аксу ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Виктор Федорович Гордеева 50 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл 1972 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Нина Егоровнӑпа Федор Степановичӑн пысӑк ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑтам шкул пӗтерсен Виктор Федорович салтак аттипе шинельне тӑхӑннӑ. Ҫартан таврӑнсан Тюмень облаҫӗнчи нефть кӑларакан организацине ӗҫе вырнаҫнӑ. Египет. 2006 ҫулта тӑван ялти илемлӗ хӗрпе Елена Николаевнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем 15 ҫул пӗр-пӗрне ӑнланса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Федор ывӑлӗпе Ангелина хӗрне пурнӑҫра ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен пулма вӗрентеҫҫӗ. Виктор Федорович вӑтӑр ҫул пӗр улшӑнмасӑр ООО «Эренсервис» предприятире бурильщик пулса вӑй хурать. Хӑйӗн ӗҫне питӗ юратса, яваплӑ та тӗплӗн тӑвать. Ӗҫтешсем ӑна кӑмӑлӗпе уҫӑ, чунӗпе ырӑ, тарават пулнӑшӑн, йывӑр вӑхӑтра яланах пулӑшса тӑнӑшӑн чун-чӗререн хисеплеҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫак паллӑ кунпа сана ҫӗр ҫинчи мӗнпур ыррине, илемлине сунатпӑр. Ӑнӑҫу яланах йӑл култӑр. Пурнӑҫу телейлӗ самантсемпе тулли, вӑй-халу ҫӑлкуҫ таппи пек иксӗлми, сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ Атӑл пек вӑрӑм пултӑр. Ҫын хушшинчи хисепӳ нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Мӗнпур ӗмӗте пурнӑҫа кӗтӗр. Сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр-тӑвар ан татӑлтӑр. Кӗреке юратакан тӑвансемпе пуян пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗпе ачисем, Гордеевсем, Павловсем, Семеновсем, Романовсем, Евдокимовсем тата ытти мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Кайӑкӗ паян ларчӗ чӳрече умне. Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах чечексем, уш сӑмахсем. Пухӑннӑ кунта пӗрле сана савакан ҫынсем. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Улӑхри сар чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑкла юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Тутарстан Республикинчи Элмет районӗнчи Ереспел ялӗнче пурӑнакан юратнӑ хаклӑ мӑшӑра аттене кукаҫине Владимир Арсентьевич Ульдюкова 59 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Владимир Арсентьевич 1963 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Мӗн ӗмӗрех ӗҫлесе пурӑннӑ, тӗрлӗ вырӑна кайса ҫитнӗ. Халӗ вара тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Владимир Арсентьевич мӑшӑрӗпе Елизавета Юрьевнӑпа икӗ хӗрпе икӗ ывӑла ҫуратса ӳстернӗ. Юратнӑ та хаклӑ аттеҫӗм. Ҫак илемлӗ, юрлӑ вӑхӑтра эпир сана чун-чӗререн ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Сана ҫуралнӑ кунпа саламласа мӗнпур ыррине тата кирлине сунас килет. Ҫывӑх ҫынсем яланах ҫумра пулччӑр, ӑнланччӑр. Чи кирли сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Эпир сана чи ӑшӑ сӑмахсем каласа саламлатпӑр. Ӗмӗтӳсем яланах пурнӑҫланччӑр. Пурнӑҫунта савӑнӑҫ та кӑмӑллӑ самантсем ытларах пулччӑр. Тусусем шанчӑклӑ пулччӑр, яланах пулӑшма, пӗрле савӑнма хатӗр тӑччӑр. Пурнӑҫри япӑх енсем айккипе иртсе кайччӑр, пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӑмӑллӑн ҫӗнтермелле пултӑр. Кашни кун савӑнӑҫлӑ та телейлӗ пултӑр. Мӑшӑру, тӑватӑ хӗрӳпе ывӑлусем, ултӑ мӑнуку, ҫывӑх тӑванусем. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Ӳссе эс ҫитӗннӗ ялта, ӗҫре пыран ялан малта. Сӗнӳ канаш илме санран, хавас пур ҫамрӑк та паян. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Тавах сана, атте, тавах, мухтав палачиса анчах. Эс ӳлӗмрен те тивӗҫ пул, сана сунатпӑр такӑр ҫул. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. 1962 ҫулхи нарӑсӑн иккӗмӗшӗнче Етӗрне районӗнчи Хурамалӑх ялӗнче Николай Михайловичпа Анастасия Андреевна Михайловсен ҫемйинче ывӑл ача кун ҫути курнӑ. Ӑна юратса Геннадий тесе чӗннӗ. 1979 ҫулта Хуҫашри вӑтам шкулта вӗренсе тухсан Етӗрне хулинче шофера вӗреннӗ. 1980 1982 ҫулсенче Совет ҫарӗнче хӗсметре тӑнӑ. Совет ҫарӗнчен килсен Шупашкарти медицина училищинче вӗренсе диплом алла илнӗ хыҫҫӑн тӗп хулари больницӑра шӑл техникӗ пулса паянхи кун та тӑрӑшать. Ӑна лайӑх ӗҫленӗшӗн сахал мар тав ҫырӑвӗсемпе мухтав хучӗсем парса хавхалантарнӑ. Геннадий хӑйӗн телейне ҫуралнӑ ялтах тӗл пулнӑ. Валентина ятлӑ хӗрпе юратса ҫӳренӗ хыҫҫӑн 1985 ҫулхи январӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче туй туса пӗрлешнӗ. Икӗ ача, ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстерсе аслӑ пӗлӳ панӑ. Дмитрий ывӑлӗпе Татьяна кинӗ, Анастасия хӗрӗпе Николай кӗрӳшӗ тата Паша мӑнукӗ ашшӗ-амӑшӗ патне килсе савӑнтарсах тӑраҫҫӗ. Геннадий амӑшӗ Анастасия Анастасия Андреевна мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайнӑ хыҫҫӑн ялта пӗчченех пурӑнать. Геннадий хӑйӗн ҫемйипе кашни эрнерех яла кайса амӑшне пулӑшса тӑрать. Геннадий, сана эпир 60 ҫулхи юбилейпа саламласа таса та ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Утас ҫулу такӑр, пурӑнас ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем ҫитсе пыччӑр. Стилӗ ҫӑкӑр-тӑвартан кӗрекӳ йышлӑ тӑвансенчен яланах тулли пултӑр. Ҫак самантпа усӑ курса Етӗрне хулинче пурӑнакан пиччене Петр Михайлович Карпова 70 ҫулхи юбилейпа саламласа ҫапла каласшӑн. Пурнӑҫӑр тумхахсӑр ырӑ пултӑр, ҫут хӗвел сире йӑл култӑр. Саламлатпӑр ӑшшӑн чӗререн. Пурнӑҫра телей курӑр куллен. Саламлаканӗсем Анастасия Андреевна Анню, Валентина Мӑшӑру, Дмитрий ывӑлу, Анастасия хӗрӳ, Татьяна кинӳ, Николай кӗрӗвӳ, Паша мӑнуку, Карповсем, Михайловсем, Шоркинсем. Аван савнӑ ҫыннӑмсем, ытарайми тӑванӑмсем, сире курсан чӗрем юрлать, телей ҫуначӗ хушӑнать. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Хирте ӳсет хитре чечек, чипер ӳсӗрте ҫавӑн пек. Хаклӑ кам пушӑ сирентен, упрасчӗ туслӑха куллен. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Кун-ҫул килет пӗрре кӑна, хавассӑн ирттерер ӑна. Епле пулсан та самани, пиртен мал ӗмӗтле кашни. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Йӑлтах пайларӗ ҫурмаран, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Кивӗ Упи ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗнӗ Упи ялӗнче пурӑнакан Виктор Иванович Черланова 60 ҫулхи юбилейпа саламласшӑн. Пирӗн атте 1962 ҫулхи февралӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫемьере виҫ ачаран кӗҫӗнни пулнӑ. Ашшӗ ҫамрӑклах ҫӗре кӗнӗ. Ачалӑхӗ йывӑр иртнӗ пулсан та атте ӗҫе юратса вӗренсе ҫитӗннӗ. Шкул пӗтерсен салтака кайнӑ. Ленинград хулинче хӗсметре тӑнӑ. Салтакран таврӑнсан Чапай колхозра вунҫич ҫул вӑй хунӑ. 1999 ҫултан паянхи кунччен Упи ялӗнчи ӑшӑ ҫурт ачасемпе ҫамрӑксен социаллӑ приютӗнче водитель пулса тӑрӑшать. Тутарстан Республикинчи ӗҫ, ӗҫлӗ тивӗҫтерӳ тата социаллӑ хӳтлӗх министерствин Хисеп хутне тивӗҫнӗ. 22 ҫулта Ҫӗнӗ Упи хӗрӗпе Валентина Григорьевна Юмановӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӑтӑрсакӑр ҫул аттипе анне килӗштерсе пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Пӗр хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратрӗҫ. Аслӑ пӗлӳ пачӗҫ. Халӗ аттепе анне тӑватӑ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Питӗ ӗҫчен вӗсем, выльӑх-чӗрлӗх нумай тытаҫҫӗ, пӗр минут та пушӑ лармаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑра чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, Атӑл пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-пите яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Аннепе пӗр-пӗринпе килӗштерсе тата нумай-нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Тавах сире пире телейлӗ ачалӑх парнеленӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс утма вӗрентнӗшӗн, яланах пулӑшса пынӑшӑн, чунри ачалӑхпа юрату, тӑнӑҫ татулӑх пурнӑҫ сунатпӑр. саламлатпӑр. Телейлӗ пул ялан, ҫӗре ҫитиччен тайма пуҫ сана. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, кинӗсемпе ывӑлӗсем, хӗрӗ, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Сана аттеҫӗм калуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ капкан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чунусан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп та ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Эпир хамӑрӑн чи юратнӑ, маттур, хитре, сӑпайлӑ ӗҫчене тараватлӑ мӑшӑра аннене, асанне, кукамая, Патӑрьел районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче пурӑнакан Зоя Дмитриевна Михайловӑна 71 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне пине тӑхӑрҫӗр хӗрӗх ҫулта нарӑсӑн пиллӗкмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче Самакинсен пысӑк ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Вӑтам шкул пӗтерсен Канашри финанс техникумӗнче бухгалтер профессине алла илнӗ. Ҫӗнӗ Ахпӳртре Родина колхозра бухгалтер пулса ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта 30 ҫул аслӑ бухгалтерта мӗн тивӗҫлӗ канӑва кайиччен вӑй хунӑ. Ӗҫ ветеран ята нумай хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Анине халӗ те лайӑх сӑмахсемпе кӑна сӗреҫҫӗ. Ялти ҫынсене вӑл яланах канаш парса пулӑшать. 1967 ҫулта аттепе Ҫӗнӗ Ахпӳрт каччипе Михаил Викторович Михайловпа ҫемье ҫавӑрса 55 ҫул килӗштерсе алла-аллӑн пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче вӗсем ахах туй кунне паллӑ турӗҫ. Ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстерсе аслӑ пӗлӳ парса ура ҫине тӑратнӑ. Вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Халӗ виҫӗ мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Аннепе атте ялта иккӗшӗ кӑна кун кунлаҫҫӗ. Картиш тулли чӑх-чӗп, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Ачисем, мӑнукӗсем килессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Аннеҫӗм, эпир сана чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, Ҫӑлкуҫ пек тапстаракан вӑй-хӑват сунатпӑр. Пит-куҫра яланах йӑл-кулӑ ҫиҫтӗр. Куҫ тулли телей, ҫемьере килӗшӳ, ӑнлану хуҫалантӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Хурлӑх санран. Аякран пӑрӑнса ирттер. Нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑн. Тавах Турра, аннеҫӗм, эсӗ пӗришӗн. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе Кеня, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем Саша, мӑшӑрӗпе Альӑпа Данил тата Евгений. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗ, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх Шав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, Запарать паянччен те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп-ха. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне ҫемҫен лексе ӑшӑтни мӗне тӑрать. Хисепе тивӗҫнӗ вӑй-халне шеллемесӗр халӑх ӗҫӗнче нумай ӗҫлесе чылай хура-шур курнӑ пулсан та кӑмӑл-сипете упранӑ ҫынсене тепӗр хут саламлатпӑр. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас тӗл пулсан сакӑр-сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре вуннӑ ҫитмӗл номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.